Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja óilde 31 tarík, 8 mac, 2024, goillé deri. Emiya Naing. Toi ítattú dase zibá Irrawaddy asé, Serdang thana cók, íbaye dase interview goijjé dé, sual zuab goijjé dé eriya. Uggwá video. အောင်မြင်မှု အာမခံချက်ကို ကျွန်တော်တို့ဘက်က စဉ်းစားဖို့လိုတယ်။ ဒါကြောင့် သူတို့ဘက်ကို ကိုယ်ကတိုက်တဲ့အချိန်မှာ သူက မခံနိုင်လို့ နောက်ဆုတ်သွားပေမဲ့ တစ်ချိန်ချိန်မှာ သူက ပြင်ဆင်ပြီး Emiya Nainge hoódde Arkanor zobinor mazé larái hoódde íba sérai ógiyé goi. Sérai zonor fore hoódde añáráttu zobin yíanor mazé thiki fara de, thiki fari de endilla torika loiyóre kucíc gorí fara foribó. Yar age hondilla hoiyé, ya hondilla hoó só. Toi hoódde añára zodi ya Arkanor zobinottú ducmon ókkolóre mariyóre zodi hóçai faridde óito gilé yó, abar hoóde ítara bol bóraiyóre añáráre mariyóre Arkanor zobinottú cáçai nofaré fán gorí fara foribó. Buijjó né mor Rohingya báiyain ókkol? Cúndor gorí buzó. Emiya Naingor interviewttú Arkan loi félaiyé hoódde né? Tuáñrar maar neke kuwot zamaiyóre larái gorá foré né náki kuwot ze zagar mazé néki zar hók añzi giyé goi, zar maa bóinaindóre rep goijjé, zar raitoré dase gaib gorí félaiyé, zar zobinoré loi félaiyé, zaga yíanor mazé tíyaiyóre kuwot zamaiyóre mara foré dé né, mariyóre ziti fare dé yían dase aziya ítar interviewttú buzí faro goi. Mor Ruáingar dase jahel moloi ókkolor de, jahel mastor ókkoloré hoiddé. Ze zagar mazé mara forer, e zagar mazé zomaiyóre aziya Mog bagi óran óiye né no, onorá interview íbattú buzí só goiya. Arkanor zobinor mazé tuáñrar dóilla, ziín jahel moloi ódde jahel mastor asó, tuáñrar dóilla jahelor thaim ankorib fúrai zaibói goi mor báiyain. Mogor taarif gorá ekká mon goró goi né. Arkanor mazé Ruáingar maiye asóli morotfuain biyai de une goríyore daháibo de thaim aibó. Zendilla niki aziya Emiya Nainge interview diyé de fet kóra fán goríyore, endilla endilla thaime thaime ítara hoibó de untu fúni faribá. Tuáñra to honó Ruáingar gín biccác nogoríba. Mogó hoibó de uggúa thaim aibó. Sobor goró. Ruáingar mattúno endilla Ruáinga asóli morotfuain biyai de asé, buijjó né? Ín Arkanor zuminor mazé becá-becí mehénnot gorónne, thaimor uore incálla dekí aiba. Assalamu alaikum.